ס'איז געווען א איד, מ'האט אים גערופן ר' פנחס הבדחן, ער איז געווען דער בדחן ביי די חתונה פון דעם מיטעלן רעבן ר' דוב בער זכותו יגן עלינו די זון פון די בעל הגאולה פון די בעל התניא וועלכע איז גראדע געבוירען געווארען אינמיטן די יאר פון די פטירה פון די רבי ר' בער פון די מגיד, די מעזריטשער מגיד איז דאך נפטר געווארען י"ד כסלו י"ט כסלו תקל"ג, איבער א יאר, ט' כסלו תקל"ד האט דער בעל התניא געהאט זיין זון וועלכן ער האט א נאמען געגעבען נאך זיין רעבן דוב בער, ר' דוב בער. און נאך די פטירה פון טאטן פון בעל התניא אין תקע"ג איז ער געווען זיין ממלא מקום. אויף זיין חתונה איז געווען דער בדחן א איד וואס האט געהייסן ר' פנחס, מען פלעגט אים רופן ר' פנחס בדחן. ער איז נישט אבער געווען סתם א בדחן, ער איז געווען א איד א גרויסער תלמיד חכם, א בעל צורה. ער האט געקענט טור, טור בעל פה אויפן לשון, און ער פלעגט זאגן אז ווען ער חזר'ט טור בעל פה איז דאס די בעסטע הכנה פאר זיין בדחנות. וואס איז פונקט די שייכות צווישן טור מיט די בדחנות דאס ווייס איך נישט, אבער אזוי פלעגט ער זאגן. בשעת די חתונה פון מיטעלן רעבן איז דאך די בעל התניא די אלטע רבי געווען דערביי און ער געווען א חסיד זיינער און מ'האט אים געהאלטן אלס א זייער חשוב אין בית הרב. איז געווען אביסל שווער פאר אים צו פראווען בדחנות אין פראנט פון אלטן רעבן. האט ער גענומען אביסל משקה כדי ער זאל זיך קענען פארלירען אביסל, רופט ער זיך אפ צום חתן און ער זאגט, דו ווייסט, איר ווייסט וואס די ראשי תיבות פון טלית, דו הייבסט דאך באלד יעצט, וועסט דאך מארגען אנהייבען אנטון א טלית, זאלסטו וויסן די ראשי תיבות פון טלית איז, טוב לעשות יונגערהייט תשובה, טוב לעשות יונגערהייט תשובה. דערנאך רופט ער זיך אפ צום אלטען רעבן, ער זאגט רעבע, איך פארשטיי נישט, וואס מאכט מען א גרויסע שטורעם וועגען אייך? איז דען דא אזא גרויסע אונטערשייד צווישען אייך און מיר? איך גלויב אז נישט, און איך וועל מסביר זיין פארוואס. דאס וואס איך ווייס, ווייסט איר אויך. דאס וואס איר ווייסט נישט, ווייס איך אויך נישט. אלא מאי, ס'דא זאכן וואס איר ווייסט און איך ווייס נישט. נו, איז וואס? איז פון דעם איז דא א גאנצע שטורעם? די זאכן וואס איר ווייסט און איך ווייס נישט. Okay. דער אלטער רבי איז אויסגעבראכן אין א גרויסע שמייכל. און ער האט זייער הנאה געהאט פון די ווערטער פון דער ר' פנחס בדחן. ס'איז שוין דא באוואוסט, ס'דא וואס מ'ווייס, ס'דא וואס מ'ווייס נישט. דאס וואס מ'ווייסט נישט איז בדרך כלל אסאך מער ווי דאס וואס מ'ווייסט יא, הגם אז מערסטע מענטשן האלטן נישט אזוי, אבער ווי ס'איז דא אן אויסדרוק אין חסידות אז אין נישט וויסן זענען מיר אלע רייך, די וואס זוכן עשירות, זיי האבן עס שוין, ווען ס'קומט צו נישט וויסן, וואס מען רופט ignorant, זענען אלע רייך. אבער ס'דא אויך אן אנדער זאך, ס'דא וואס מען ווייסט נישט וואס מען ווייסט נישט. ס'דא וואס איך ווייס, ס'דא וואס איך ווייס נישט, אבער איך ווייס אז איך ווייס נישט. אבער די גרעסטע זאך וואס איך ווייס נישט איז דאס וואס איך ווייס נישט אז איך ווייס נישט. און די גרעסטע פראבלעם איז אז איך ווייס אפילו נישט אז איך ווייס נישט אז איך ווייס נישט. און דארטן באמת איז די עיקר החכמה, די עיקר הסודות. וועגן אז מען רעדט וועגן חסידות, אז מען רעדט וועגן די בעל שם טוב, מען רעדט וועגן די הייליגע מגיד, מען רעדט וועגן די בעל התניא, זכותם יגן עלינו, און אלע מאורי החסידות מדורי דורות, איז דא וואס מען ווייס, ס'איז דא וואס מען ווייס נישט, ס'איז דא וואס מען ווייסט נישט וואס מען ווייסט נישט, און דאס איז מסתמא די עיקר. אבער היינט ביינאכט ביי די גרויסארטיגע מלוה מלכה וויל איך בעזר השם באטאנען אפאר זאכן וואס מען ווייסט נישט, אבער אביסל פון דעם קען מען יא וויסן, און דאס איז ווי תורת הבעל שם טוב האט אריינגעבראכט א געוויסע הארה אין די וועלט וואס היינט צו טאג 300 יאר שפעטער, דער בעל שם טוב איז געבארען געווארען תנ"ח, ח"י אלול, און נפטר געווארען תק"כ, די חג הגאולה פון בעל התניא איז געווען י"ט כסלו תקנ"ט, אויף ענגליש איז דאס 1798, איז שוין א מעשה תקנ"ט, תרנ"ט, תשנ"ט,. העכער 200 יאר איז נאך י"ט כסלו און נאך מער זינט דער בעל שם טוב. אבער דא איז דא געוויסע זאכן וואס היינט זעט מען אז די וועלט, און די אידישע וועלט, ובפרטי פרטיות די פרומע אידישע וועלט, ובפרטי פרטיות יותר אפילו די חסידישע וועלט אין כלל ישראל, ראנגלט זיך מיט דעם. און מען ראנגלט זיך מיט דעם אויף צוויי מדריגות, ס'איז דא וואס מען רעדט וועגן, און ס'איז דא זאכן וואס מען רעדט נישט וועגן דעם. אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא זאכן וואס אלע ווייסן, ס'איז דא זאכן וואס מען ווייסט אבער מען רעדט נישט. ס'איז געווען א חסיד האט אמאל געטייטשט על חטא שחטאנו לפניך ביודעים ובלא יודעים. וואס איז דאס ביודעים ובלא יודעים? האט ער געטייטשט על חטא שחטאנו לפניך ביודעים אז מען ווייסט, בלא יודעים מען מאכט זיך נישט וויסנדיג. איז דא וואס מען ווייסט און מען מאכט זיך נישט וויסנדיג, און ס'איז דא וואס מען טאקע ווייסט נישט. וויל איך באטאנען און ארומרעדן עטליכע פון די נקודות און באווייזן ווי חסידות ובפרטיות די דרך החסידות וואס דער בעל התניא האט אזוי מרחיב געווען און מסביר געווען און מבאר געווען אין זיין אייגענארטיגע שיטה וואס האט געלייגט א ספעציעלע אכט אויף חכמה, בינה, דעת, כדי ס'זאל דורכדרינגען דעם מענטשליכן שכל און די מענטשליכע הארץ, ווי דאס אדרעסירט נישט נאר א וועלט פון דריי 200 יאר צוריק, און היינט איז מער נישט דא ווי זכרונות, מען זעצט זיך אוועק ביי א טיש, מען זעצט זיך אוועק ביי א קידוש, מען זעצט זיך אוועק ביי א פארברענגען, מען זעצט זיך אוועק ביי א מלוה מלכה, א בר מצוה, א שבע ברכות, א חתונה, א לחיים, א פדיון הבן, און מען דערציילט מעשות, איינער דערציילט א מעשה פון בארדיטשובער, צווייטער דערציילט א מעשה פון אפטער רב, א דריטער דערציילט א מעשה פון מאור ושמש, אן אנדערער פון די רבי ר' זושא, פון די רבי ר' מיילעך, און מען דערציילט שיינע מעשות. דער זאגט א ווארט פון שפת אמת, דער זאגט א ווארט פון חידושי הרי"ם, דער זאגט א ווארט פון קאצקער, דער זאגט א ווארט פון נועם אלימלך אדער פון אך פרי תבואה. וואס דאס איז אלץ שיין און הערליך, אבער דאס איז אלץ אמאל. ווען די משיח האט געזאגט די בעל שם טוב אז אימתי קאתי, ווי ער שרייבט אין די בריוו צו רבי גרשון קיטובער, אימתי קאתי מר לכשיפוצו מעינותיך חוצה, אז משיח איז נאך נישט געקומען און מ'ווארט דאך אויף משיח הייסט עס דאך אז ביי אונז דארף דאך זיין דער יפוצו מעינותיך חוצה אינעווייניג פון אונז אויף א נייעם אופן. מ'דערציילט ביי חסידים אז דער בעל הפלאה, איז דאך געווען די צוויי ברידער, דער בעל הפלאה ר' פנחס און זיין ברודער דער רבי ר' שמעלקע זכותם יגן עלינו. בשעת דער בעל הפלאה איז געקומען, ער איז אמאל דורכגעפארן אין ראוונע, ער איז געפארן אויף א דין תורה אין אן אנדער שטאט, אין יראמפל, ער איז אדורכגעפארן אין ראוונע, דער מגיד, דער רבי ר' בער איז יעמאלט געווען אין ראוונע, האט ער געזאגט אז מען מאכט א טומל וועגן אים, איך וועל אריינגיין באזוכן אים. איז ער אריין צו דעם מגיד, און ער איז אריין אפאר מינוט און געפרעגט אפאר שאלות און געשמועסט און ער איז ארויסגעקומען און ער האט נישט געהאט קיין שייכות מיט חסידות נישט, ס'איז געווען זיין ערשטע יאר, האט ער געזאגט, אזוי דערציילט ער, געזאגט, איך בין אריין צו אים, איך האב נישט געזען נישט קיין תורה און נישט קיין גדולה, נישט קיין תורה און נישט קיין גדולה. נו, האט ער געוואלט ארויסגיין, דער שמש פון מגיד קומט צו צו אים און זאגט, ר' פנחס, דער רבי האט געבעטן אז פארדעם וואס ער גייט ארויס איז כדאי כאפן א שמועס מיט א איד וואס זיצט דארטן לעבן אויוון אין בית מדרש. נו, האט ער געבעטן איז ער אריין, איז אריין אין בית מדרש, איז געווען א איד, ער האט אויסגעקוקט ווי א פשוטע איד, ער איז געזעצן אין טלית און תפילין און געלערנט גמרא. ס'איז געווען דער רבי ר' זושא. קומט ער צו צו אים און זאגט, אייער רבי האט געבעטן איך זאל מיט אייך לערנען אביסל, ער האט געזאגט רעדן אין לערנען, איך זאל מיט אייך רעדן אביסל אין לערנען. זאגט אים רב זושא, ס'איז מסתם מיר מיט לערנען, איך בין זייער א פשוט'ע איד. ער האט געזען ער לערנט מסכת ברכות, האט ער געטראכט מסתם ער איז נישט שייך צו די ספרים פון די בעל הפלאה, נישט די ספר המקנה, נישט די ספר הפלאה, נישט אויף כתובות, נישט אויף קידושין, אים גוט מסכת ברכות, א גרינגערע מסכת כביכול. זאגט אים רב זושא, איך ווייס נישט וואס איז שייך מיט מיר רעדן און לערנען, אבער אז דער רבי האט געהייסן וועט מען רעדן און לערנען. איך לערן יעצט די סוגיא דא אין מסכת ברכות דף מ"ז עמוד ב'. נו, ר' פנחס וואנטעד טו בי א נייס פערסאן ווי מען זאגט, וואלט זיין א דזשענטלמען, זאגט ער וואס לערנט ער? זאגט ער איך לערן די גמרא, רב הונא האט געזאגט אז מען דארף האבן א מנין איז תשעה וארון, אזוי זאגט די גמרא, תשעה וארון מצטרפין, אז מען האט ניין אידן אין בית מדרש און מען האט די ארון קודש, איז צוזאמען איז עס מצטרף אויף א מנין. אמר רב נחמן, וכי ארון גברא הוא? די ארון איז א מענטש? ס'איז א ארון פאר א מנין? זאגט די גמרא, רב הונא האט טאקע געזאגט, נישט תשעה וארון מצטרפין, נאר אז בשעת ס'איז דא תשעה ונראין כעשרה מצטרפין. אז ס'קוקט אויס ווי 10, ווי די גמרא ברענגט צוויי דעות וואס דאס מיינט, אויב ס'איז מפוזר אדער מכונס, ס'איז תשעה וואס קוקט אויס ווי 10 איז מצטרפין. פרעגט רב זושא צו רב פנחס, זאגט ער איך מוטשע זיך אין די גמרא, זאגט ער וואס איז דער שוועריקייט אין די גמרא? זאגט ער רב נחמן פרעגט א שאלה, וכי ארון גברא הוא, נו ס'איז דאך א פשוטע שאלה, וואס האט רב הונא געטראכט? ווי קען א איד זאגן תשעה וארון מצטרפין, וכי ארון גברא הוא, זינט ווען איז ארון געווארן א מענטש? ס'איז דאך א פשוטע שאלה, וואס איז געווען די הוה אמינא פון רב הונא אז ארון אז תשעה וארון מצטרפין? זאגט דער בעל הפלאה צו רב זושא, ס'איז טאקע א גוטע פראגע, איך האב קיינמאל נישט געטראכט וועגן דעם. זאגט אים רב זושא, איך וועל אייך זאגן וואס איך טראכט. איך טראכט אזוי, די ארון איז א שטיק האלץ, ס'איז א ארון, אבער אין די ארון ליגט דאך תורה. איז די ארון א שטיק האלץ וואס איז פול מיט תורה. וויבאלד אז די ארון איז טאקע א שטיק האלץ, אבער ער איז אנגעפילט מיט תורה דורך און דורך, טענה'ט רב הונא אז דאס איז גענוג, דאס איז אזוי ווי א איד, דאס איז גוט אז מצרף זיין משלים זיין א מנין. אמר רב נחמן, וכי ארון גברא הוא, ניין, ס'איז נישט גענוג וואס מ'איז א שטיק האלץ אנגעפילט מיט תורה, ווארום סוף כל סוף די שטיק האלץ בלייבט א שטיק האלץ, די ארון קען נישט זיין קיין גברא, מען דארף האבן א איד, מען דארף האבן א חפצא של קדושה, דאס איז גענוג אויף האבן א מנין, די ארון גברא דאס קען נישט זיין קיין מנין, ס'קען זיין איינער וואס איז אנגעפילט מיט תורה, אבער ער אליין האט זיך נישט געביטן. דער בעל הפלאה האט דערהערט די message, די געדאנק וואס רב זושא האט אים געוואלט זאגן, און ער איז שוין געבליבן, און כידוע ער איז געווארן איינער, ער איז דאך געווען פון די גאוני הדור ממש, און ער איז געווארן איינער פון די גרעסטע תלמידים פון דעם מעזריטשער מגיד. אבער וואס ברענגט עס ארויס? ס'ברענגט ארויס אז ס'קען זיין א איד וואס ער איז אן ארון, וואס הייסט אן ארון? נישט נאר ער טראגט הייליגע בגדים, נישט נאר ער טראגט א קאפאטע און ער גייט מיט א גארטל, ער גייט מיט א שטריימל אדער מיט א היטל, און נישט נאר די לבושים, נאר אפילו אינעווייניג איז דא געדאנקען, ער קומט פון א חסידישע משפחה, און ער קומט פון א חסידישן חצר, און ער קומט פון א חסידישע אטמאספערע, און ער קומט פון א חסידישע שטוב, און ער קומט פון א חסידישע ישיבה, און ער איז פול מיט חסידישע ווערטלעך און חסידישע מעשות, אבער וכי ארון גברא הוא. וכי ארון גברא הוא, אז ס'האט אים דאך נישט דורכגענומען, ס'איז נישט ער, ס'איז נישט געווארן א חלק פון זיין מציאות, איז דאס איז שוין אן אנדער ענין אינגאנצן. איז מ'קען רעדן חסידות, מ'קען אויסקוקן ווי חסידות, אבער אז חסידות זאל דורכנעמען א מענטשן, דאס איז שוין אן אנדער מציאות, דאס איז שוין אן אנדער גדר. וואס וויל חסידות פון א מענטשן? בשעת דער בעל שם טוב איז געקומען צו דער וועלט, דער בעל שם טוב כאמור איז געבוירן געווארן שנת נחת, תנ"ח, נפטר געווארן תקכ"ח שבועות, יעמאלט האט זיך די וועלט געביטן, די וועלט בייט זיך נאכאנאנד, המחדש בטובו בכל יום תמיד, אבער יעמאלט איז געווען א גרויסע שינוי אין די גאנצע השקפה פון אייראפע, וואס האט נישט נאר באאיינפלוסט די וועלט בכלל, נאר האט אינגאנצן טראנספארמירט די אידישע וועלט עד היום הזה. גאר בקיצור וואס איז יעמאלט געשען? ביז יענע תקופה איז די יסוד פון אייראפע, וואס איז געווען די עיקר הישוב פון די וועלט, געווען מיוסד אויף קעניגין, מלכים, קעניגין, דאס הייסט די מושג פון מלכות איז געווען איינגעגליווערט, איינגעקריצט אין די נאטירליכע הנהגה פון יעדן מענטשן, א איד אדער להבדיל נישט קיין איד, צו אין פראנקרייך, צו אין דייטשלאנד, צו אין רוסלאנד, צו אין אונגארן, וואו נאר אין די וועלט, א קעניג איז געווען א דבר הפשוט, און דער קעניג האט געהאט אבסאלוטע בעלות אויף יעדן איינעם, צו די נקודה פון שפיכות דמים איז אויב ער געווען א האלבע נארמאלע קעניג איז נאך גוט, אויב ער געווען א משוגענער אדער נאך א רוצח און אן אכזר און ס'איז געווען אסאך פון די, איז געווען צרות צרורות. אבער דאס איז געווען די יסוד. אזוי אויך רעליגיע. רעליגיע, איך רעד ביי נישט אידן, רעליגיע. ס'איז יעמאלט געווען נצרות, דאס איז געווען, דאס האט דאמינירט אייראפע. די פויבסט האט דאמינירט אייראפע, ס'איז נישט געווען שייך אנדערש. די קעניגין מיט די מיט די וואס האבן פארגעשטעלט רעליגיע. אין אזא אטמאספערע איז קומט מען צו אידישקייט, אז מען זאגט, מען האט געזאגט א אידיש קינד, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, אדער קבלת עול מלכות שמים, אדער המלך יושב על כסא רם ונישא, דאס איז געווען דברים פשוטים. די מושג פון מלכות איז געווען אומעטום, מיט דעם האט מען געבוירען געווארן, דאס איז געווען די לופט וואס מען האט געאטעמט. מען האט געקומען צו א איד און געזאגט, וואס טוסטו, וואס דארפסטו זיך משעבד זיין צו דער צודרייטער מלך, צו ניקאליי, אדער פראנץ דזשאסעף, אדער לואי, וכיוצא בזה, וואס בן לילה היה ובן לילה אבד, כחלום יעוף, כאבק פורח, כציץ יבש, אז דו האסט דאך די מעגליכקייט זיך מזדווג זיין מיט הממליך מלכים ולו המלוכה, מיט די קל מלך חי וקיים הבוחר מלך יחיד חי עולמים ווי מען זאגט יעדן טאג, האט ער עס פארשטאנען. אין די תקופה פון די בעל שם טוב האט זיך אלץ געביטן. יעמאלט האבן אנגעהויבן שוועבן ווינטן וואס ווי געזאגט האבן אינגאנצן משנה געווען די פנים פון די וועלט, וואס מען רופט, אויף לשון קודש האט מען עס גערופן די השכלה, אויף ענגליש רופט מען עס enlightenment, וואס דאס איז נישט נאר געווען א תנועה ביי אידן, דאס איז געקומען שפעטער, דאס איז געווען א כללית'דיגע תנועה וואס מען האט אראפגעווארפן די קאנצעפציע אז מען דארף זיך אונטערטעניגן צו די יאך פון א קעניג. ס'איז געווען א ריזיגע רעוואלוציע אין די צייטן פון די בעל התניא אונטער נאפאליאן וואס האט זיך גערופן די פראנצויזישע רעוואלוציע. אין אמעריקע אין יענע יארן אין די תקל'ס, אפאר יאר נאך די פטירה פון די מגיד איז געווען די גרויסע רעוואלוציע דא אין אמעריקע, און דא איז געווען א נייע יסוד, מען האט ארויסגעבראכט צום ערשטן מאל אין היסטאריע די מעלה פון דעם יחיד, פון דעם אינדיווידואל. איך בין א מענטש פאר זיך, איך האב א קאפ, איך האב א הארץ, איך גיי באשליסן מיין דרך החיים, איך וויל אויסדריקן מיין פערזענליכקייט, מיין מציאות, מיין נשמה, מיין גייסט, מיין שכל, מער נישט, איך גיי זיך אונטערטעניגן צו דיר, ווייל דו ביסט די גלח, איך מיין יענער איז די גלח, יענער איז די פויפסט, יענער איז די קעניג, יענער איז די פאפ, מער נישט, מער נישט. דאס האט זיך אנגעהויבן אין מערב אייראפע, און ס'האט געביטן די גאנצע וועלט. חופש פון דעם יחיד, די פרייהייט פון דעם יחיד אלס יחיד. ס'האט געמאכט די רעוואלוציע ווי מ'האט געקוקט אויף סייענס, ווי מ'האט געקוקט אויף פיזיקס, בכלל אויף די לימוד פון די אלע חכמות חיצוניות, אבער ס'האט געטאן אן אנדער זאך, מ'האט אויפגעעפענט די טויערן פון די געטא, אידן כמעט 2000 יאר זענען געווען נפרד לגמרי, דא פלוצלונג איז די סעקולעריזם האט דאמינירט אייראפע, איז שוין מער נישט דא אבסאלוטע כח צו נצרות, אויב אזוי ס'אלץ א יחיד. האט מען אויפגעעפענט די טויערן פאר אידן אז זיי זאלן זיך קענען אריינמישן מיט די ציוויליזיט מיט די גענעראלע ישוב פון אלע מענטשן, און דאס האט אויפגעשאקלט די אידישע וועלט, און אלץ היינט וואס די אידישע וועלט קען מען נישט פארשטיין אלע התחלקות פון די אידישע וועלט און מען ווייסט נישט וואס איז געשען 200 250 יאר צוריק אין יענע צייטן. און וואס איז געווען בסכנה יעמאלט? נישט נאר א פרט, די יסוד פון אידישקייט. פארוואס? די משנה זאגט דאך אין ברכות, למ פארוואס הייבט מען אן מיט שמע דערנאך והיה אם שמוע, כדי שיקבל עליו עול מלכות שמים תחילה. הניחא, בשעת די גאנצע וועלט דרייט זיך ארום עול מלכות, די שאלה איז וועמענס מלכות? קומט מען צו גיין און מען זאגט עול מלכות שמים, בשעת די גאנצע יסוד פון מלכות איז שוין נישט קיין יסוד. ווער דארף מלכות? איך בין מיין מלך. דא איז די גאנצע יסוד פון אידישקייט, נישט איין דין, נישט איין מצוה, נישט איין פרט. די גאנצע יסוד אויף וואס יהדות איז געבויט, מלכות שמים, אז ס'דא א בורא עולם, נעשה ונשמע. אנכי ה' אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים עבדי הם. איז אויפגעשאקלט געווארן אין די הארץ פון זייער אסאך אידן, און דאס איז נישט געווען א שאלה אין טעאריע, דאס האט זיך אויסגעדריקט אין א נייע מציאות וואס כלל ישראל האט נאכנישט געזען. און איר דארפט פארשטיין אז אפילו די וואס האבן זיך געהאדעוועט אין הייזער, אין הייזער און אין קהילות וואו גארנישט האט זיך געביטן, אבער די לופט וואס מען אטעמט איז דאך אן אנדער סארט לופט. לאמיר רעדן וועגן היינט, תשע"ו. מיר וואוינען דא, מערסטע פון אונז, אין די פאראייניגטע שטאטן פון אמעריקע. מען האדעוועט די קינדער ברוך השם אין ערליכע חסידישע הייזער, דא אין אן עיר ואם בישראל אין מאנסי, מיט די יסודות פון אידישקייט און די יסודות פון חסידות. אבער לאמיך אייך פרעגן, די לופט פון דעמאקראטיע. נעמט נישט דורך די אטמאספערע פון יעדן טפח גושה ואווירה פון גאנץ אמעריקע? ביי די יונגעלייט נישט? אפילו אידן וואס זענען מקפיד כקלה בחמורה אז די יסוד פון לעבן איז פרייהייט, דאס האט נישט עקזיסטירט פאר די בעל שם טוב, די יסוד פון לעבן איז נישט געווען פרייהייט, די יסוד פון לעבן איז געווען אונטערטעניקייט, די יסוד היינט פון לעבן, כ'רעד נישט ביי די מוזולמענער משוגעים רוצחים, כ'רעד דא איז דאך די גאנצע יסוד דעמאקראטיע פרייהייט, מען רעדט דאך אפילו נישט וועגן דעם ווייל דער יסוד גראבט דאך אונטער ממש די יסוד פון אידישקייט, אז מען קומט צו עימיצן און מען זאגט המלך, יונגעלייט קומען צו מיר נאכאנאנד, וואט מלך, ווען מלך, איי דאנט וואנט א קינג, שוין געהאט גענוג א מלמד מיט א רבי מיט א מאמע מיט א טאטע, איי וואנט טו בי פרי. מען זאגט ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם וויפיל מאל א טאג? מלך העולם דער קעניג! א קינד אמאל האט געוואוסט וואס א קעניג איז ווי דו ווייסט די פינף פינגער, ווי איר ווייסט וואס סושי איז, אזוי האט ער געוואוסט וואס א מלך איז. מ'דארף נישט גיין מסביר זיין די עולם די הערליכקייט אדער די געשמאק פון דעם שטיקל מזונות, דער שטיקל פיש וכו'. מלכות איז געווען נאטירליך, ס'איז געווען אין די בלוט, אין די אדערען. היינט, עימיצער האט אמאל געזען א מלך? אז מען גייט אין ענגלאנד ווערן די טוריסטן משוגע אז מען קען ארום גיין און זען ווי די זעלנער טאנצן דארטן ארום לעבן די באקינגהעם פאלאץ. דאס איז די נענסטע וואס מען קומט צו מלוכה, און מיר זענען צופרידן מיט דעם. מיר זענען צופרידן מיט דעם. אבער דאס האט אריינגעבראכט א, געמאכט אן אנדער וועלט, אן אנדער וועלט. יעצט איז די שאלה, וואו בין איך? ווער בין איך? איז געקומען דער הייליגער בעל שם טוב, און מיט די גילוי פון תורת החסידות, וואס די בעל התניא וחבריו די תלמידי המגיד האבן אנטוויקלט עד ביז אונזער דור, איינע פון די גרויסע יסודות פון חסידות איז געקומען און האט געגעבן נישט נאר א תגובה, נישט נאר א רעאקציע, נאר אריינגעגעבן אן עמקות אין אידישקייט וואס האט זיך געקענט אוועקשטעלן און קוקן אויף א נייע וועלט און באווייזן אז דבר אלוקינו יקום לעולם נישט נאר בחיצוניות נאר בפנימיות. אויף דעם האט מען געדארפט מסביר זיין א נקודה וואס איז אלעמאל געווען, אבער ביז יעמאלט האט מען נישט אזוי גערעדט וועגן דעם, אדער מען האט עס נישט אנטפלעקט אזוי, אדער מען האט נישט מרחיב געווען די דיבור, אבער אין תורת הבעל שם טוב ותלמידיו איז דאס געווארען נישט נאר א יסוד, נאר עס איז געווארען א יסוד היסודות ועמוד החכמות, אויב מען וויל ציטירען דעם לשון הרמב"ם בנוגע דעם מצוי ראשון. און דער יסוד איז געווען צו ציטירען א ווארט פון צמח צדק, דער אייניקל פון דער בעל התניא אין דרך מצוותיך אין זיין ספר דרך מצוותיך, מצוות אחדות השם, שרייבט ער אני אותיות אין, וזהו כל ענין החסידות, צו מאכן פון דעם אני, פון דעם איך, אין. וואס באדייטן די ווערטער? איין פירוש פון די ווערטער פון דער צמח צדק, דאכט זיך, באדייט דאס, די חסידות האט אונז איינגעלאדן און געזאגט איין זאך, מען דארף זיך דערגרונטעווען צו דעם עומק האני. די וועלט זוכט דעם אני, נאך טויזענטער יארן וואס דער קעניג האט געוועלטיגט, מען זוכט די איך, ווער בין איך, ווער איז דער אני? איז געקומען צו גיין די תניא און אפגע'פסק'נט אין פרק ב' די ערשטע ווערטער, ונפש השנית בישראל היא חלק אלוקה ממעל ממש. דו ווילסט וויסן ווער דו ביסט? דו ווילסט זוכן דיין אייגענע פנימיות? וועל איך דיר זאגן, דו ביסט א שטיק אין סוף, דיין אני איז אין, ווי דער בעל התניא האט אמאל געטייטשט די פסוק אין איוב, מבשרי אחזה אלוקה, האט ער געטייטשט, מען דארף שייערן די בשר, איר ווייסט וואס שייערן מיינט? איר ווייסט וואס שייערן מיינט? מען דארף שייערן די בשר, יו העוו טו סענד, יו העוו טו סקרעיפ אוועי, מען דארף שייערן די פלייש ביז מען וועט דארטן דערזען אלוקה. מען דארף זיך דערגרונטעווען צו די עומק האני, וואס וועסטו דארטן געפינען? וועסטו דארטן געפינען די אלוקה. ס'איז נישט קיין קאואינסידענס, ס'איז נישט קיין מקרה אז די הילולא פון די מגיד און די גאולה פון בעל התניא זענען בדרך כלל פרשת וישב. ווארום אט די נקודה דריקט זיך אויס. אויף א גאר דראמאטישן אופן. אין איין מאמענט פון וישב, ס'איז דאך הפלא ופלא וואס טוט זיך דארטן. ויהי כהיום הזה ואין איש מאנשי הבית ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, יוסף הצדיק קומט אהיים ער איז איינער אליין, ותתפשהו בבגדו לאמור שכבה עמי, כאפט זי אים אן אשת פוטיפר כאפט אן יוסף ביי זיין בגד, ביי זיין קאפאטע, און זי זאגט שכבה עמי ויעזוב בגדו בידה וינס ויצא החוצה. וואס איז דא די געדאנק? ותתפשהו בבגדו לאמור, זי האט אים כמעט געכאפט. חזל זאגן אין מסכת סוטה ל"ו, ס'איז דא די וואס לערנען יעצט מסתמא סוטה, אז ויבוא הביתה לעשות מלאכתו רב ושמואל חד אמר לעשות צרכיו נכנס, ווי רש"י טייטשט אז ער איז געווען גרייט זיך אונטערטעניגן צו אשת פוטיפר, און וואס איז געשען? נראה לו דמות דיוקנו של אביו בחלון, ער האט געזען פלוצלונג די דמות, די אימעדזש, די אויסזען, די הייליגע געשטאלט פון יעקב וינס ויצא החוצה, וואס איז דארטן געווען די מהלך? אין אך פרי תבואה זאגט ער איין קורצע ווארט, אבער איך וויל עס אביסל אנטוויקלען, ער זאגט בגדו, בגדו איז מלשון א בגד, אבער פון וואו קומט די ווארט בגד? פון די ווארט בוגד, בוגד מיינט א א פאררעטער, א traitor, א traitor, א בוגד, עד היום א בוגד איז א traitor. שטייט דאך אין מדרש בראשית רבה וירח את ריח בגדיו אין תולדות, וירח את ריח בוגדיו, די פאררעטער פון כלל ישראל, ותתפשהו בבגדו, טייטשט די אך פרי תבואה, אשת פוטיפר געווען א קלוגע פרוי, זי האט געזאגט צו יוסף'ן, אה! ותתפשהו בבגדו, זי איז געקומען צו יוסף און געזאגט יוסף'ן אזוי, דו ווייסט דאך ווער דו ביסט, די זעלבע אשת פוטיפר קומט דאך צו יעדן איינעם, ותתפשהו בבגדו, זי כאפט אים אן ביי זיין בגידה, אט די נקודה, אט די שטימע וואס קומט אריין צו א מענטש און זאגט, מען ווייסט, דו ווייסט דאך די אמת וועגן דיר, you're a low life, דו ביסט דאך א מושחת, דו ווייסט דאך ווער דו ביסט באמת, טאקע אין בית מדרש קומסטו אויסגעפוצט, קומסט פון מקווה מיט נאסע פאות, מען מיינט דו ביסט א הערליכער יונגערמאן, אבער דו ווייסט דאך ווער דו ביסט! ותתפשהו בבגדו, ביסט דאך א פאררעטער, you know the truth, ידע איניש בנפשו, דו ווייסט דאך וואס דו האסט געטון נעכטן, בלשון הגמרא אין סוף עבודה זרה, אידכר מאי עבדת באורתא. דו ווייסט דאך וואס דו האסט געטון אייערנעכטן, דו ווייסט דאך וואס טוט זיך ביי דיר אין קאפ, דו ווייסט דאך וואס טוט זיך ביי דיר אין הארץ, דו ווייסט דאך בעסער ווי יעדן איינעם ווער דו ביסט. ותתפשהו בבגדו. און וואס איז די גרויסע זאך? וואס וועסטו פלוצלונג ווערן פרום אויף מיר? דו ווייסט דאך צו וואס דו ביסט שייך. מיט דעם כאפט זי אן א מענטש, זאגט ער, ויעזוב בגדו בידו וינס ויצא החוצה, דערקלערט יוסף הצדיק, אזוי ווי יעדער איינער דארף דערקלערן, פארמיש נישט צווישן מיר מיט מיין בגד. מען דערציילט א כעלעמע מעשה, ס'איז געווען א כעלעמע איד, ער איז געגאנגען אויף א באן צוריק אינדערהיים, ער האט געדארפט פארן א גאנצע נאכט, האט ער זיך געוואלט לייגן שלאפן, האט ער אויסגעטאן די בגדים און זיך אוועקגעלייגט שלאפן, ער האט געבעטן דער וואס האט אנגעפירט מיט די באן אז פיר אזייגער פארטאגס זאל ער אים אויפוועקן. אין די זעלבע קאמער, אין די זעלבע אין די זעלבע קאראוואן איז אויך געגאנגען שלאפן א רוסישער גענעראל, האט אויך אראפגענומען די בגדים. פיר אזייגער אז ער האט אויפגעוועקט די כעלעמע איד, געווען פינסטער, האט ער נישט געזען וואס טוט זיך, האט ער אנגעטאן נישט זיינע בגדים, האט ער אנגעטאן די בגדים פון דעם רוסישן גענעראל. ער קומט אהיים, ער קומט אהיים און די ווייב זאגט אים, שלום עליכם יענקל, פסס, וואס טוט זיך? גיט א קוק אין שפיגל און ער זעט ער איז אנגעטון ווי א חשוב'ער רוסישער גענעראל. זאגט ער, איך האב אלעמאל געזאגט אז די קאנדאקטארס אין די רוסישע און פוילישע באנען זענען ממש אידיאטן. פרעגט זי, וואס איז געשען? זאגט ער, יענער האט אויפגעוועקט דער רוסישער גענעראל אנשטאט מיר. He woke up the wrong person. איינע פון די גרעסטע פעלערן אין לעבן איז, איך קוק אויף די בגד און דאס ווערט מיין עצם. ויעזוב בגדו בידו. איז געקומען צו גיין דער בעל שם טוב ותלמידיו הקדושים און געזאגט, דעפיניריר זיך נישט לויט דיין בגד, דו האסט בגדים אוואדע, דו האסט מאמענטן וואס דו ביסט א פאררעטער אוואדע, גאנץ תניא איז באגרינדעט אז ס'איז דא א צעשפליטערונג אין די פסיכיק פון א מענטשן צווישן א נפש הבהמית און א חלק אלוקי ממעל ממש, אבער ס'איז דא אמאל אין לעבן ויעזוב בגדו בידו, דו האלט זיך מיט מיין בגד וימס ויצא החוצה ווי די מגיד טייטשט ויצא החוצה, דער שפת אמת קאכט זיך א גאנץ וישב ויצא החוצה לגמרי ארויס פון די הגבלות פון די נפש הבהמית. ווי האט יוסף דערגרייכט אזא מאמענט? די פסוק זאגט זי האט אים געזאגט שכבי עמי וימאן נאך מיט א שלשלת וימאן וואס עפעס וואס עפעס א שלשלת וואס איז געווען די וימאן? נאר די מעשה איז אז די ווארט וימאן שטייט נאך איינמאל אין וישב אפאר פסוקים פריער. וימאן איז נישט קיין ווארט וואס איז אזוי אפט אין חומש, און בשעת מען זעט עס דארף מען זיך גוט מתבונן זיין אין די עומק הענין. גלייך פארדעם שטייט א וימאן, וואו? בשעת מען האט געדערציילט יעקב'ן, מען האט אים געוויזן די כתונת, הכר נא הכתונת בנך אם לא, גיב א קוק, צובלוטיגט. וואס האט ער געזאגט? טרף טרף יוסף, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימאן להתנחם, he refused, ער האט זיך אנטזאגט צו נעמען נחמה. וואס מיינט דאס? וואס מיינט דאס? וימאן, זאגט די גמרא, גזירה על המת שישתכח מן הלב, ולא על החי. אבער לאמיר עס מסביר זיין בדרך אפשר, על פי דרך החסידות, וואו יעדע מעשה איז אויך א משל אויף אן ענין אין עבודה. יוסף איז אריין אין א בור, דער ראקאטשאווער גראדע מוטשעט גייט אויף דעם מהלך אין צפנת פענח, איך מיין אויף זיין מהלך, אבער מ'קען עס אויך מסביר זיין על פי חסידות. יוסף האט מען אריינגעשמוגלט אין א בור, אריינגעהאקט אין א בור. מען קומט צו יעקב'ן און מען זאגט טרף טרף יוסף, ער איז אין א בור, he is in a pit, אין א גרוב, דערנאך איז ער געווארן אן עבד אין מצרים, וימאן להתנחם, פארוואס? ווייל ער איז נישט קיין מת, ער איז א חי. אבער ס'שטייט ויקומו כל בניו וכל בנותיו, ווער האט געהערט אז יעקב אבינו האט געהאט טעכטער? We never knew, מען האט געוואוסט וועגן דינה. ס'איז א גאנצע מחלוקת וואו קומען די בנותיו. אבער וואס די איינע פון די מפרשים דאכט זיך די אור החיים צו אנדערע טייטשן א מורא'דיגע ווארט. דאס איז געווען די נחמה, ויקומו כל בניו וכל בנותיו. ס'איז געווען 12 קינדער, 12 זין, און 12 טעכטער, מיט דינה. Suddenly אלע זענען ארויס פון די אייגענע שטיבלעך און פרייטאג ביינאכט איז מען געקומען ארום די טיש פון יעקב אבינו, און יעקב האט זיך נישט געקענט בארואיגען אז יוסף איז פארלארען געווארען, האט מען אים געזאגט יעקב גיב א קוק אויפן טיש, האסט דאך 11 פיינע קינדער, דער האט שוין געענדיגט דף יומי צום זיבעטען מאל, דער איז א ראש כולל, דער איז א ראש ישיבה, דער האט געגרינדעט הצלה אין מאנסי פלעטבוש, דער פירט אן מיט א שפיטאל, דער איז די גרעסטע בעל חסד אין גאנץ ניו יארק, דער איז א נדיב און דער איז א גאון עולם, דער איז א שטיקל רבי עקיבא אייגער, און גיב א קוק אויף די טעכטער, די סעמינאר, יענע סעמינאר, די סעמינאר, גיב א קוק מיט וועמען זיי האבן חתונה געהאט, you have one kid. ווי זאגט מען אויף ענגליש? You have one black sheep in the family. ס'איז דא איין שווארצע שעפסעלע אין די משפחה. איין קינד איז אראפגעפאלן אין addiction. One kid was sent into a pit, into a בור. איין קינד איז געווארן אן עבד צו מצרים, צו ערוות הארץ, יעקב. מען דארף אמאל פארגעסן, אזא שיינע גלאנצעדיגע פרעכטיגע משפחה, בני תורה, ערליכע אידן, יראים ושלמים, חרדים לדבר השם, האסט נאך אפאר קנאים אויך. איין קינד איז פארפאלן געווארן, big deal! איין קינד! What's the big deal? דו ווילסט אלץ? ויקומו כל בניו וכל בנותיו, אזא משפחה? יעקב האט געקוקט אויף זיי, וימאן להתנחם, פארוואס? ווייל ער האט געוואוסט יוסף, און ער האט געוואוסט אז יוסף איז נישט קיין מת, יוסף איז א חי. ער האט נישט געגלויבט אז יוסף איז געשטארבען ברוחניות, ער האט געוואוסט זיין יוסף, ער האט געקענט ווער יוסף איז, מיין יוסף איז א לעבעדיגע איד, וימאן להתנחם, איך וועל זיך נישט מתייאש זיין אויף מיין יוסף און זאגען ער איז א מת. ער האט זיך אנטזאגט צו דערקלערן אז יוסף איז גייסטיג געשטארבן, וימון. איר ווייסט וואס איז געשען? יוסף איז געווען 17 יאר אלט, ער איז געווען אין ערוות הארץ שטופי זימה, אליין אויף די וועלט, אליין אויף די וועלט, פאר מתן תורה, און אן אשת פוטיפר קומט און גייט, און זאגט להיות עמה לשכב עמה, ווי די גמרא זאגט אין סוטה ל"ו בעולם הזה בעולם הבא, שכבה עמי. וימאן, וימאן, ווי? זאגט די גמרא דמות דיוקנו של יעקב אביו ראה בחלון, וואס מיינט דאס? יוסף saw that he has a father who believes in him, יוסף האט דערזען אז ער האט א טאטע וואס גלויבט אין אים, דמות דיוקנו של יעקב אביו, ער האט געזען א טאטע וימאן להתנחם, א טאטע וואס גלויבט אין אים, א טאטע וואס ווייסט זיין גוטסקייט, זיין עומק, זיין נפשיות'דיגקייט, זיין געטליכקייט, איר ווייסט וואס איז געשען? וימאן. וויבאלד זיין טאטע האט געזאגט וימאן, האט ער געגעבן כח, מוט, קוראזש, שטארקייט, שטאלץ, אז יוסף זאל זיך קענען אוועקשטעלן אלס א זיבן יאריגע קינד און זאגן צו אשת פוטיפר וימאן. ער האט געזען זיך אויף אן אנדער אופן, ווייל זיין טאטע האט אים געזען אויף אן אנדער אופן. איך פרעג אייך, דאס איז נישט וואס אונזערע קינדער דארפן היינט האבן? איז דאס נישט די message אדורכגעפלאכטן יעדן קטע אין קדושת לוי, יעדן קטע אין נועם אלימלך, יעדן קטע אין שפת אמת, יעדן קטע אין מאור ושמש, יעדן קטע אין תניא? זיי האבן געגלויבט אין א אידן, ונפש השנית בישראל חלק אלוקה, קענסטו גלויבן אין זיך? ויעזוב בגדו בידה, נעם די בגד און ווארף עס צו איר, וימס ויצא החוצה. אבער דער ותתפשהו בבגדו איז זייער א שטארקע, ווייל ס'כאפט א מענטש אן ביי די בגד און ס'מאכט אים טראכטן אז ער איז זיין בגד און ער איז א פאררעטער, מי אני ומה אני, איך בין א פארלארענע זאך. ס'מיינט נישט אז דו האסט נישט קיין שמוציגע בגד, אבער לאז נישט אז דיין בגד זאל פארבייטן דיין מהות, זאל פארבייטן די עומק הטוב, די עומק הקדושה, די עומק האלוקות, מבשרי אחזה אלוקה, אז דו וועסט דיך דערגרונטעווען צו דיין פנימיות, וועסטו דארטן זען אלוקות. איך וויל דערציילן א מעשה. כ'האב געהערט די מעשה פון א איד וואס איז געווען דערביי. די סאטמאר רב די דברי יואל זכותו יגן עלינו איז נפטר געווארן כ ו אב תשל"ט. ס'האט גענומען א שטיק צייט ביז די ברך משה איז געווארן א רבי אין סאטמאר. געווען א איד פון ווילימסבורג, ערב יום כיפור תש"מ האט ער געוואלט זייער קריגען א ברכה פון א רעבן, איז הגם אז ווילימסבורג פון קראון הייטס איז נאר 15 מינוט, אבער די באציאונג יעמאלט צווישן די צוויי שכונות איז געווען נישט אזוי באטאמט, ואין כאן המקום להאריך בזה. אף על פי כן האט ער מחליט געווען ער גייט צום לובאוויטשער רעבן קריגען, די רבי פלעגט געבן ערב יום כיפור און ערב שמיני עצרת הושענא רבה פלעגט די לובאוויטשער רבי טיילן לעקעך, honey cake, און ווינטשען יעדער איינער וואס האט געוואלט א שנה טובה ומתוקה. מאכט מען עט גיין נעמען א שטיקל לעקעך באקומען א ברכה פאר די נייע יאר, ערב יום כיפור תש"מ דאכט זיך. די וואס קענען אביסל די geography פון ברוקלין ווייסן אז די שורה איז געווען זייער א לאנגע שורה. די רבי איז געשטאנען ביי זיין צימער אין 770 איסטערן פארקוועי. די שורה פלעגט גיין איסטערן פארקוועי ביז ברוקלין עוועניו, ארויף אויף ברוקלין עוועניו ביז יוניאן אמאל ביז פרעזידענט. אבער ס'איז געגאנגען גאנץ שנעל ווייל די רבי האט געגעבן א שטיקל לעקעך, געגעבן א ברכה, אמאל האט מען גערעדט, עימיצער האט געפרעגט, whatever it was. ער געשטאנען. נו, ווי מען זאגט אויף אידיש, צו זיין מזל, אדער אפשר השגחה פרטית דארף מען זאגן, ווער איז געשטאנען גלייך לעבן אים? א hippie. דאס הייסט א איד וואס איז נישט געווען קיין שומר תורה ומצוות בגלוי, מיט גאנץ לאנגע האר, און די לבושים איז נישט פונקט געווען די לבושים ווי וויליאמסבורג. נישט ממש. אפילו נישט קרוב צו דעם. ער האט אויסגעקוקט ממש א איד פון אן אנדער פלאנעט לגמרי פון א אידישן שטאנדפונקט. נו, דער אייבערשטער האט געהאלפן ער האט זיך געדארפט זיין ממש ביי אים ביי די שורה, און דער אייבערשטער האט אויך געהאלפן אז זיי האבן געדארפט זיין 45 מינוט צוזאמען, ווייל אזוי האט גענומען די שורה ביז מ'איז געקומען צום ליובאוויטשער רבי'ן קריגן די לעקעך. זאגט אים דער איד, דער איד דער היפי געווען א פיינער מענטש, זאגט ער אים היי, וואט ברינגס יו העיר? זאגט אים יענער דער סעקולער זאגט אים, איי קעים טו די רעבע. טראכט ער צו זיך, אויב ער איז דיין רעבע קען ער נישט זיין מיין רעבע, פארשטייסט דאך, we're not in the same boat, קען דאך נישט צוגלייכן די צוויי מענטשן. און האמת נגיד, ער איז געווארן זייער frustrated, ער איז געווארן זייער נישט גוט, אבער ער איז געווען א פראקטישע אונגארישע איד, האט ער געטראכט אז מען קומט שוין וועל איך בלייבן, worst comes to worst I'll get a piece of honey cake. ער איז געבליבן אויף די שורה 45 מינוט, און ער איז געווען זייער ווי מען זאגט מאוכזב. זייער אומצופרידן. סוף כל סוף קומט קומט די שורה, ס'קומט זיין turn, ס'קומט די זמן. דער רבי גיט א קוק אויף יענעם אידן, גיט אים א שטיקל, גיט אים א שטיקל מזונות, honey cake, ווינטשט אים אן אויף ענגליש, a good and sweet year, און יענער האלט שוין ביי גיין. רופט אים דער רבי צוריק, ס'איז געווען הושענא רבה ביי די סוכה. רופט די רבי צוריק יענע איד און זאגט אויף ענגליש, where you planning to spend שמחת תורה? וואו גייסטו זיין אויף שמחת תורה? צווישן אונז גערעדט, איך גלויב ער איז געווען אין שמחת תורה וואו ער איז כ"ו כסלו, וואו ער איז כ"א כסלו, די זעלבע ארט וואלט ער געווען שמחת תורה. אויך י"ט כסלו. וואו זאל ער זיין שמחת תורה? אז די גאנצע מציאות פון שמחת תורה, איך ווייס נישט אויב ער האט געוואוסט אפילו. ער וויל נישט לייגן, האט ער געמאכט, ווייסט דאך, somebody says where you gonna be tomorrow night, דו ווילסט נישט קומען, מאכט מען מיטן קאפ, יא. so די רבי זאגט אזוי, I want to invite you here to shul, we're gonna, I'm gonna be dancing with the people in the shul, I want to invite you to dance with me. To dance with me and all of us here in the shul tomorrow the night of שמחת תורה, קום איך וויל דיר איינלאדן טאנצן מיט מיר און אלע אידן דא אין שול די נאכט פון שמחת תורה הקפות. איז יענער האט געוואלט זיין א דזשענטעלמאן, זאגט ער ווי מען זאגט I'll see, איך וועל זען, וואס מיר אלע ווייסן דאך בלשון נקיה מיינט עס have a good day, we'll see, right? מ'וועט זען, your people will call my people, נעמט מיין אימעיל, נעמט מיין אימעיל, זאל דיר זיין צו געזונט. נישט קיין אימעיל, טעקסט, זאל זיין טעקסט. איז דער רבי לאדט אים איין און גייט ווייטער. אט דאס האט דער סאטמארער איד נישט געקענט דערטראגען. מילא גיט אים א שטיקל מזונות, יעצט איז ער שוין געווארן א חבר זיינער, קום טאנצען מיט מיר. וואס זאל ער זאגען? Okay, ער גייט צוריק אין וויליאמסבורג ברוך השם. ער נעמט די שטיקל מזונות, דער רבי ווינטשט אים אן א שנה טובה ומתוקה, ער גייט אויך אוועק. דער רבי רופט אים צוריק און זאגט אים, איר זייט א סאטמארער חסיד? זאגט ער, יא. ישמח משה לערנט איר? זאגט ער, אוודאי. די ספר זיינעם אויף תהילים, תהילה למשה האט ער אויך געלערנט? יא. און די הקדמה געדענקט איר? מאכט מיטן קאפ ווייטער. די מעשה מיט ר' מיכל זלאטשובער געדענקט איר וואס דער ישמח משה שרייבט? ער האט נישט געדענקט? וועל איך אייך דערמאנען. און דער רבי דארטן הייבט אים אן דערמאנען, ער איז הושענא רבה, א מעשה וואס דער ישמח משה ברענגט אין די הקדמה דאכט זיך צו תהילה למשה. וואס איז די מעשה? בשעת דער טאטע פון ר' מיכל זלאטשובער, דער הייליגער זלאטשובער מגיד ר' יצחק דאבריטשער איז ארויף אין עולם האמת, איז ווער איז אים געקומען מקבל פנים זיין? איז אים געקומען מקבל פנים זיין רש"י. ער האט זיך געוואונדערט ווי קומט ער זוכה זיין אז רש"י זאל אים קומען מקבל פנים זיין? זאגט אים רש"י, איך בין געקומען דיר מקבל פנים זיין רבי יצחק נישט פאר דיר, נאר פאר די זון, פאר רבי מיכל זלאטשובער. זאגט מיר אזוי, אייער זון מאכט אזא טומל אין הימל וואס אין בנמצא, קיינער מאכט נישט אזא טומל. דער באשעפער האט נחת פון אייער זון, פון רבי מיכל, ווי ער האט פון קיינעם נישט. וויל איך וויסן, פרעגט רש"י, וואס איז די זכות פון אייער זון? וואס טוט ער וואס אנדערע טוען נישט? זאגט רבי יצחק דאבריטשער צו רש"י, שרייבט דער ישמח משה, מיין זון איז עוסק, איז יושב בתענית משבת לשבת. ער איז אינגאנצן זיך פורש פון תאוות עולם הזה. זאגט רש"י, דאס איז א גרויסע מדריגה אין עבודה, אבער עס איז דא אנדערע אידן וואס זענען אויך יושב בתענית, און איך זע נישט אז דער אייבערשטער זאל האבן אזא נחת וואס אין דוגמתו ווי ער האט פון דיין זון. זאגט ער, מיין זון איז זיך עוסק אין צדקה, אלמנות און יתומים, ער פלעגט קלייבען אסאך צדקה פאר זיי. זאגט רש"י, שקולה צדקה כנגד כל המצוות זאגן חז"ל, אבער ס'דא אנדערע אידן וואס גיבן אסאך צדקה, און ס'איז א מורא'דיגע ענין, אבער עפעס ספעציעל וועגן אייער זון, סאמטינג אייגענארטיג וועגן אייער זון ר' מיכל, זאגט ער לא פסיק פומיה מגירסא, ווען ער האט א מאמענט לערנט ער, זאגט רש"י תלמוד תורה כנגד כולם, וואס די אנדערע אידן וואס זיצן און שטייגן און לערנען. זאגט ער רש"י צו רש"י ס'איז דא נאך איין זאך וועגן מיין זון, און ער זאגט דריי ווערטער פון די נביא מלאכי, ורבים השיב מעון. מיין זון איז זיך עוסק אין ברענגען אידן וואס זענען אוועק פון תורה תחת כנפי השכינה. זאגט דער ישמח משה, נתיישבה דעתו. רש"י האט זיך בארואיגט כביכול. גיט די רבי א קוק אויף אים און ער זאגט, אויב רש"י נתיישבה דעתו קענט איר אויך זיך בארואיגען. קענט זיך אויך בארואיגען. יענער איז אוועק. קראגען די ברכה, און ווייטער געגאנגען. דער איד וואס איז געווען דערביי, א ליובאוויטשער, ער איז געווען הינטער ביידע, ער הייסט ראביי בוקעט, ער וואוינט אין שיקאגא. דערציילט ער אז שמחת תורה, פינף אזייגער פארטאג, דער רבי פלעגט פראווען הקפות שמחת תורה זייער זייער שפעט, ביז דריי פיר אזייגער פארטאג, ווייל ער פלעגט פארברענגען עטליכע שעה פאר הקפות. מען האט אנגעהויבן הקפות איינס אזייגער. נאך חצות איז געגאנגען אפאר שעה, איז דער ראביי בוקעט, לוי בוקעט, ראביי בוקעט, הרב בוקעט, האט געטאנצט, פינף אזייגער פארטאג איז ער אוועק אהיים, זיך אויסשלאפן אפאר שעה ביז שחרית, אויפן וועג ארויס פון סעווען סעווענטי זעט ער א איד טאנצט זייער שטארק, גיט ער א קוק וועלכע איד איז דאס, האט ער יענער איד וואס דער רבי האט איינגעלאדן קומען טאנצן מיט אים שמחת תורה, האט געטאנצט ממש בכל נפשו, זאגט ער אפערענטלי איט וואס הארד פאר הים טו רעפיוז די אינוויטעישן, ער האט זיך נישט געקענט אנטזאגן פון די הזמנה, אבער דא האט מען ארויסגעבראכט די עומק נקודת החסידות וואס די אך פרי תבואה זאגט ותתפשהו בבגדו, א גאנץ לעבן קען מען לעבן נאר מיט די בגד. אבער ווער איז יוסף? וימאן, ווייל ער האט א טאטע וואס גלויבט אין אים באמת. אז דו גלויבסט אין דיין קינד, אז דו גלויבסט אין דיין טאכטער, אז דו גלויבסט אין זיין זון, וועלן זיי גלויבן אין זיך אליין. אז דו וועסט זיי באווייזן, איך האב דא גערעדט אפאר טעג צוריק ביי א ביי א מיידל שול, א היי סקול, האב איך געזען א סיין, עס איז מיר זייער געפעלן געווארן די סיין, א שלט, א סיין, זאגט ער אזוי אויף ענגליש, God loves you the way you are, but he takes pride in what you can be. דער אייבערשטער האט דיר ליב ווי דו ביסט, ווי דו ביסט האט ער דיר ליב, גארנישט וועט עס בייטן, אבער ער איז שטאלץ, he takes pride, ער נעמט שטאלץ אין דעם וואס ער זעט אז דו קענסט זיין. בשעת א איד דערהערט ווער ער איז בפנימיות, דא האבן די מאורי החסידות אוועקגעשטעלט א יסוד אז ווען די גאנצע וועלט שרייט אינדיווידזשועליזם, איי וואנט טו בי מי, איך וויל זיין איך, גענוג מיט מלכות, וואו קומט אריין ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, מלכות שמים, עול, איך וויל נישט קיין יאך. קומט צו גיין דער בעל התניא זכותו יגן עלינו און די מאורי החסידות און זאגען, עול מלכות שמים דאס איז דיין טיפסטע מציאות, דאס איז דיין טיפסטע פנימיות, מה תבקש, אז דו ווילסט ווייסט וואס דו זוכסט וועסטו געפינען די נקודה. וואס פון דעם קומט נאך א גרויסע יסוד אין חסידות, מען דערציילט אז רבי עקיבא אייגער, רבן של כל בני הגולה רבי עקיבא אייגער, האט אמאל זיך אפגערופן צו זיין אייניקל ר' לייבעלע אייגער די תורת אמת, וואס איז געווארן א קאצקער און דערנאך אן איזשביצער חסיד, און געזאגט, לייבעלע, וואס ביסטו געגאנגען אין קאצק? פארוואס? רבי עקיבא אייגער'ס א שאלה. האט ר' לייבעלע אייגער געענטפערט, זיידע, ווייל דארטן האב איך געפונען אן ענטפער אויף דיין שאלה זיידע, אין דרוש וחידוש, מסכת ראש השנה דף כ"ט עמוד א'. דיין שאלה זיידע אין דרוש וחידוש, איך האב געזוכט אן ענטפער און איך האב עס געפונען דארטן. וועלכע שאלה פרעגט רבי עקיבא אייגער אין ראש השנה כ"ט? איר געדענקט? דאס איז א קלאסיק, א קלאסישע רבי עקיבא אייגער שאלה. תוספות ברענגט אין שבת דף ה' פון ירושלמי, בן עזאי האלט מהלך כעומד דמי, אז מען גייט איז אזוי ווי מען שטייט. אויב אזוי פרעגט דער ירושלמי, ווי קען מען עובר זיין אויף מעביר ארבע אמות ברשות הרבים? אז דו ביסט מעביר, נעמסט א חפץ און גייסט פיר אמות אין רשות הרבים, מילא אז מען האלט אז מהלך איז נישט כעומד, האסטו געמאכט אן עקירה, האסט געמאכט א הנחה, ביסטו חייב מן התורה הלכה למשה מסיני מעביר ארבע אמות ברשות הרבים חייב, אבער לויט בן עזאי ביסט דאך מהלך כעומד, איז יעדע טראט האב איך זיך אפגעשטעלט, בין איך דאך נישט געגאנגען ארבע אמות ברשות הרבים, איך האב זיך אפגעשטעלט און נאך ווייטער, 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 איז ווי קען מען עובר זיין, נישטא דער גאנצער דין. ענטפערט די ירושלמי, ס'איז דא איין וועג, אויב מען שפרינגט, לויט בן עזאי, איך נעם א חפץ, איך גיי אין רשות הרבים, איך בין אין רשות הרבים, איך שפרינג ארבע אמות, בין איך מעביר ארבע אמות ברשות הרבים, און תוספות ברענגט עס. פרעגט רבי עקיבא אייגער, אויב אזוי פארשטיי איך נישט. מיר אלע ווייסן דאך גזירה דרבה, מען בלאזט נישט שופר ראש השנה אויף שבת, מען נעמט נישט קיין לולב סוכות אויף שבת, די גמרא ברענגט מען לייענט נישט קיין מגילה פורים אויף שבת, ווען ס'איז נאך געווען פורים האט געקענט אויספאלן שבת פארוואס? גזירה דרבה. שמא יעבירנו ארבע אמות ברשות הרבים, אבער לויט בן עזאי וועט מען דאך נישט עובר זיין, אלא מאי מען וועט שפרינגען, איז דאס דאך א מילתא דלא שכיחא, א מענטש נעמט א שופר הייבט אן שפרינגען זעקס זיבן פוס, דאך אביסל נישט משלנו. דאס איז דאך א מילתא דלא שכיחא, מילתא דלא שכיחא לא גזרו ביה רבנן, דארף מען מבטל זיין ביי אלע אידן שופר מיט לולב מצוות עשה דאורייתא'ס, פארוואס? ווייל איינער וועט זיך אויפכאפן און שפרינגען ארבע אמות כדי, ער וועט דאך גיין ווי א נארמאלער מענטש, אז מען גייט דאך איז דאך נישט קיין עובר מן התורה, און וואס איז די פראבלעם? דאס פרעגט רבי עקיבא אייגער אין ראש השנה, ער פארשטייט נישט לויט בן עזאי פארוואס האט מען דוחה געווען ראש השנה שחל להיות בשבת שופר. זאגט רבי לייבעלע אייגער, איר זייט געבליבן מיט א קשיא. בין איך געגאנגען אין קאצק, און דארטן האב איך אויסגעפונען אז ס'איז נישט קיין מילתא דלא שכיחא אז א איד זאל שפרינגען ד' אמות כדי צו טון א מצוה. ס'איז נישט קיין מילתא דלא שכיחא, ס'איז א נארמאלע זאך אז א איד האלט א שופר, א איד האלט א לולב, שפרינגט ער ד' אמות כדי צו מקיים זיין די מצוה. וואס איז די ענין אין דעם? ווי קוקט מען אויף א מצוה? אויב מען קוקט אויף א מצוה, דער אייבערשטער איז א קעניג, ער מאכט א קאנטראקט מיט מיר, דו טו מיינע מצוות, קריגסטו עולם הבא, דו טוסט נישט מיינע מצוות, גייסטו אין די בארבעקיו, דו גייסט אין גיהנום. אביסל מער באטאמט, דו טוסט מיינע מצוות, ביסטו דבוק מיט די שכינה הקדושה, דו טוסט נישט מיינע מצוות, פאלסטו אין קליפות. איז פריער האב איך געזאגט די ליטווישע נוסח, יעצט האב איך געזאגט די חסידישע נוסח. ווי צופרידן קען איך זיין? ווי שמח קען איך זיין? איך דארף אוועקגעבן מיין לעבן, מיין מציאות, מיין עולם הזה, מיין הארץ, ווייל איך וויל נישט פארלירן עולם הבא. אבער אז די בעל שם טוב איז געקומען און געזאגט אין עוד מלבדו, וואס איז פשט אין עוד מלבדו? דער גאנצער יסוד אז ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא אן אייבערשטער אין הימל, און ס'איז דא א פיזישע וועלט דא, אלא מאי מען דארף מפקיר זיין די וועלט כדי צו האבן הימל. קומט חסידות און זאגט דאס איז א חיצוניות'דיגע בליק. די אמת איז אז די תוכן פנימי פון א מענטש איז געטליכקייט, און די תוכן פנימי פון וועלט איז געטליכקייט. מצוה שטייט אין לקוטי תורה איז מלשון צוותא, איטס נאט א קאמענדמענט אנלי, איטס א לינק, איטס א קאנעקשאן, דאס איז א געלעגענהייט צו זיך מתקשר זיין צו דיין עומק, צו דיין פנימיות, צו די אמת'דיגקייט פון די וועלט, צו די אמת'דיגקייט פון די מענטש, מבשרי אחזה אלקה. אין אותיות אני אני אותיות אין, איז דא געווארן אן אנדער שמחה אין עבודת השם, אן אנדער שמחה של מצוה, אז די מצוה דערלאזט אים מגלה זיין זיין אייגענע אמיתית המציאות, ותתפשהו בבגדו ויעזוב בגדו בידה וינס ויצא החוצה. אז די מצוה גיט אים א געלעגנהייט צו ארויסגיין פון די בגד און צו דערגרונטעווען זיך צו זיין אמת, צו די אמת פון זיין שכל, צו די אמת פון זיין מידות, וואס דאס ברענגט אונז נאך צו א ווייטערדיגע נקודה, און דאס האט צו טון מיט איינע פון די גרויסע פראגעס. איינע פון די גרעסטע פראגעס וואס איז דא, ידע איניש בנפשיה, מען דערציילט מעשות, דער דערציילט מעשות וועגן די אמרי חיים, דער דערציילט מעשות וועגן די בעלזער רב זכרונו לברכה, דער דערציילט מעשות all the way back to the בעל שם טוב, אבער יעדע קינד און יעדע בחור און יעדע מאן און יעדע פרוי קוקט אין שפיגל, און איך מיין נישט א פיזישע שפיגל, איך מיין דאך די שפיגל אינעווייניג, און ער ווייסט דאך מי אני ומה אני, וואסארא אמת'ע שייכות האב איך צו דעם? איז דא צוויי צוגאנגען בדרך כלל אין די פרומע וועלט, מען זאגט א בחור אין ישיבה, אדער א פופצן יאריגע בחור אין ישיבה טראכט צו זיך, אה! ער הערט מעשות, און ער טראכט צו זיך, איך וויל זיין א פני יהושע, איך וויל זיין א רבי עקיבא אייגער, איך וויל זיין א בעל התניא, okay, איך וויל זיין א הייליגער רוזשינער. אבער דערנאך אפאר טעג שפעטער זעט ער אז ער איז גאר גאר ווייט פון דעם. וואס טוט מען ווען מען אנטדעקט די אמת וועגן זיך אליין? וואס טוט מען? איז דא צוויי פארשידענע צוגאנגען. איין צוגאנג איז, מען זאגט, you know what? I'm not gonna fake it for the rest of my life, איך גיי זיך נישט אפנארען מיין גאנץ לעבן און מאכן זיך כאילו איך בין אזוי, איך וויל זיין אמת מיט זיך, און איך וויל זיין אמת מיט זיך האט עס מיט מיר קיין שייכות נישט, און ער שיידט זיך אפ אינעווייניג פון די גאנצע וועלט, אפילו אויב נישט בחיצוניות, ס'איז דא די וואס בחיצוניות, איך רעד דאך אבער די אלע וואס בחיצוניות מצד לחץ שיידן זיי זיך נישט אפ, אבער בפנימיות he's disillusioned, ס'האט נישט מיט אים, ס'האט נישט מיט אים. וויפיל יונגעלייט האבן מיר שמועסן ווי מען זאגט בגובה העיניים פנים אל פנים, איך קוק אויס אלץ איז גוט און פיין, אינעווייניג there's nothing there, nothing there, איך גיי נישט מאריך זיין אין דעם, די וואס ווייסן ווייסן. ס'דא אנדערע, they start faking it, מען מאכט זיך, מען מאכט זיך, איך וויל דאך פילן אזוי, so I make believe, ער פארמאכט די אויגן ביי שמונה עשרה, ער גלאנצט מיט די אויגן, ער הייבט אויף די הענט, וואס ער טראכט וועט מען נישט רעדן, אבער ער וויל, ער וויל אזוי שטארק, מאכט ער נאך אנדערע. איר פארשטייט דאך אז ביידע דרכים האבן אין זיך זייער זייער א טיפן צער. דעם ערשטן אופן האט ער זיך אפגעשיידט, דעם צווייטן אופן אז דער אייבערשטער ביי אים איז נישט אן אמת'ע זאך, it's all fake, ער מאכט נאך אנדערע. ס'איז זייער שווער אויף דעם. דאס איז איינע פון די גרעסטע סיבות לפי עניות דעתי פארוואס דער אלטער רבי האט געשריבען די תניא. די תניא איז נישט געשריבען געווארען 200 יאר צוריק נאר תניא איז געשריבען געווארען פאר תשע"ו ממש אין אט די נקודה. וואס האט די תניא מחדש געווען? די תניא איז באגרינדעט אויף א רעוואלוציאנערע אויף א מהפכנות'דיגע געדאנק. ס'איז נישט א אמת'ע מהפכנות'דיגע געדאנק, אבער אז מ'טראכט זיך אריין אין דעם, איז דארטן דא א יסוד וואס מ'זעט נישט אין קיין שום ספרי מוסר ביזן תניא, וואס איך ווייס, וואס איך האב געזען. וואס ברענגט ארויס די תניא? ביז יעמאלט האט מען גערעדט אין ספרים, ס'איז דא צוויי סוגי אידן, ס'איז דא א גוטע איד, ס'איז דא נישט קיין גוטע איד. וואס הייסט א גוטע איד? אז די גאנצע לעבן ברענט מיט עבודת השם. וואס איז נישט קיין גוטע איד? וואס איז דא אנדערע זאכן, מחשבות, דיבורים, מעשים, הרגשים, וואס איז נישט לויטן אייבערשטן. די תניא האט אריינגעברענגען א נייע נקודה, ער רופט עס ספר של בינונים. וואס איז די בינוני? ספר של ב, וואס עפעס א בינוני? די דגל מחנה אפרים, די אייניקל פון בעל שם טוב האט א ווארט, און איך וויל נאשן. איך וויל בארגען א פירוש זיינער און עס צולייגען צו דעם ענין. ער זאגט, די ערשטע גילוי פון דעם אייבערשטן צו משה איז געווען אין פראנט פון די סנה. ער זעט א סנה וואס איז געווען קוצים, דערנער, און ס'ברענט, והסנה איננו אוכל. הסנה איננו אוכל. ער ווערט נישט אויפגעברענט. ס'ברענט, אבער ער ווערט נישט פארברענט. וויל משה צוגיין, אסורה נא ואראה את המראה הגדול הזה מדוע לא יבער הסנה, פארוואס ברענט עס נישט? זאגט דער אייבערשטער של נעליך מעל רגליך כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. וואס טוט זיך דא? טייטשט די דגל, א איד הייבט אן דאווענען, ער וויל ווערן א פייער, די סנה, די קוצים זיינע, ער וויל ווערן אויף א פייער צום אייבערשטן. וואס טוט זיך? ס'הייבט אן ברענען, אבער הסנה איננו אוכל, די פייער קען נישט דורכנעמען די גאנצע סנה, די דערנער בלייבן כמו שהם, און די איד ווערט frustrated, איך פרואוו אלץ, איך גיי אין מקווה, איך לערן, איך האב געמאכט א נייע קביעות, איך טו אלץ, אלץ! מדוע לא יבער הסנה? פארוואס קען איך נישט פטור ווערן פון די מחשבות זרות? פארוואס קען איך נישט פטור ווערן פון די תאוות? פארוואס קען איך נישט פטור ווערן פון די נסיונות? פארוואס קען איך נישט פטור ווערן טאג איין טאג אויס פון אלעס וואס טוט זיך אינעווייניג אין די הארץ און אין די בויך, אז ס'קומט צו שלום בית, אז ס'קומט צו יראת שמים, אז ס'קומט צו נסיונות הידועים? אז ס'קומט צו זאכן בין אדם למקום בין אדם מדוע לא יבער הסנה, די פייער doesn't catch. ער וויל אריינשפרינגען אין די סנה, ער וויל אריינשפרינגען אין די סנה, אסורה נא ואראה. רופט זיך אפ דער אייבערשטער צו משה און זאגט אים דו גייסט ווערן א רבי ביי אידן, לאמיר דיר זאגן די סוד, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. נעם אראפ די שיך, די פלאץ וואו דו שטייסט יעצט איז אדמת קודש. וואס הייסט? קומט צו גיין די ספר התניא און זאגט, דו מאכסט א טעות וואס עבודת השם איז. דו מיינסט עבודת השם איז, וואס וויל דער אייבערשטער? דו זאלסט זיין א מענטש א מושלם בגופו ובנפשו, אן א יצר הרע, אן א נפש הבהמית, אן תאוות, אן נסיונות, אן מחשבות זרות, אן הרהורים רעים. און אז דו דערגרייכסט נישט אזא מדריגה, פילסטו אז דו ביסט א loser, דו ביסט א גייסטיגע loser. קומט צו גיין דער בעל הגאולה זכותו יגן עלינו און זאגט, דער אייבערשטער האט נישט געוואלט אז רוב אידן זאלן זיין דווקא אין די בחינה פון א צדיק. ספר של בינונים, וואס איז די בינוני? די בינוני איז א איד וואס דינט דעם אייבערשטן, אבער ער ווערט קיינמאל נישט פטור פון די צושפליטערונג וואס ער האט אינעווייניג צווישן די נפש האלוקית און די נפש הבהמית, און ס'מעגליך אז זיין גאנצע לעבן זאל ער דארפן ראנגלען זיך מיט אט א די חלוקה וואס איז דא אין אים, ווי ער זאגט אין פרק כ"ז, אולי לכך נברא, און ער זאל נישט מיינען אז זיין לעבן איז ווערטלאז, ווארום נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, דער אייבערשטער האט געוואלט אז א איד זאל אריינברענגען קדושה און געטליכקייט בתחתונים, דווקא אין א הארץ אין א לעבן וואס איז נישט הייליג, וואס איז נישט צושפליטערט. אזא איד גיט א קוק אויף זיין לעבן אויף אן אנדער אופן, וואס האט דער בעל התניא אויפגעטאן? אז יעדן איד, וואו ער זאל נישט זיין, זאל ער געפינען זיין ארט אלס אן עובד השם באמת, נישט דורך אפנארען זיך, נישט דורך מאכן א צווייטן נאך, דארפסט זיך נישט מאכן הייליג, המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. וואו דו ביסט היינט איז אדמת קודש, דו קענסט געפינען דעם אייבערשטן וואו דו ביסט היינט, המקום אשר אתה עומד עליו, איי די סנה איז איננו אוכל? ווער זאגט אז די סנה דארף זיין אוכל? ווער זאגט אז דאס איז וואס ער וויל פון דיר? וואס ער וויל פון דיר איז אז יעדן טאג זאלסטו מגביר זיין די צורה על החומר, זאלסט געפינען אלוקות אין דיין נפש, און זאלסט מחנך זיין די נפש הבהמית טראט און טראט, אמאל קען מען מהפך זיין א שטיקל, אמאל קען מען נישט מהפך זיין, אבער די ארט וואו דו שטייסט איז אדמת קודש, you don't have to run away, ווייל ס'ברענט א פייער אין דיר, לאו דווקא נישט פון קדושה, דאס וואס דו האסט די אלע נסיונות מיינט נישט. אז דו ביסט פארנאכלעסיגט, אז דו ביסט נישט שייך, אז דו ביסט נישט צוגעבונדען, המקום אשר אתה עומד עליו, דו קענסט געפינען די התקשרות וואו דו ביסט אין דיין מצב, אין דיינע נסיונות, אין דיין מחשבה דיבור ומעשה היינט, קענסטו דערפילען די שליחות וואס דיין נשמה איז אראפגעקומען אויף דער וועלט צוליב דעם, און דאס איז דווקא אריינברענגען קדושה אין חול, דווקא מגלה זיין די דירה לו יתברך בתחתונים, דווקא ברעכן אתהפכא חשוכא לנהורא ומרירו למיתקא, דאס זאגט דער משה רבינו, המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. דאס איז אלץ דער יסוד אז עבודת השם דאס איז דיין פנימיות, דאס איז דיין אמת. דער רבי ר' בונם, רבי שמחה בונם פון פשיסחא האט אמאל דערציילט אז ס'איז געווען א מענטש א שר, ער האט זיך געקויפט א פערד פון א קאזאק, דאס הייסט פון די שענסטע און בעסטע, שטארק, שיין, גלאנצעדיג, פרעכטיג, פעסט און שנעל. נו, ער ווייסט דאך אזא פערד קען מען בא'גנב'ענען, ס'איז געווען זייער טייער. און וואס טוט מען? קויפט ער א שיינע גרויסע שלאס, ער פארשפארט די פערד אין שטאל ביינאכט, כדי מען זאל עס זאל זיין געהיט. ער גייט שלאפן, ער קען נישט אנטשלאפן ווערן. ער טראכט וועגן פרק הכונס, אלע גנבים וואס וועלן קומען און ארויסשלעפן די פערד. גייט ער און ער איז בודק יעדע צען מינוט וואס טוט זיך מיטן פערד. ס'איז דאך נישט קיין סדר מען דארף דאך שלאפן. גייט און ער דינגט א שומר, א וועכטער. ער צאלט אים כסף מלא 400 שקל עובר לסוחר. היט די פערד א גאנצע נאכט. ער גייט שלאפן. ער קען נישט אנטשלאפן ווערן. וואס איז אז דער שומר וועט אנטשלאפן ווערן און א גנב וועט קומען? גייט ער ארויס פון בעט צו בודק זיין אויף די שומר. ארווח, ערבא צריך, דער שומר דארף דאך אויך א שמירה. קומט ער צום שומר און ער זעט ער פארטראכט. זאגט ער, וואס טראכסטו? זאגט דער שומר, איך טראכט א שאלה. אז מען נעמט א טשוואק, א יתד, א יתד, און מען האקט עס אריין אין וואנט, ווערט דאך א לאך. ווייס איך נישט, די זאך וואס איז געווען פריער אין די לאך, וואו גייט עס? אט יענע קליינע שטיקל וואנט, וואו פארשווינדט עס? זאגט אים דער גביר, דער בעל הבית פון פערד, א גוטע שאלה, טראכט, טראכט ווייטער, אבער בלייב אויף. ער גייט ווייטער אין בעט, צוואנציג מינוט שפעטער, וואס אויב ער איז אנטשלאפן געווארן, וואס אויב ער האט געפונען א תירוץ פאר די שאלה, גייט ער צוריק ארויס, ער טראכט, זאגט ער, וואס טראכסטו? זאגט ער, אז מען עסט א בייגל, איז דאך דא א לאך אינעווייניג, אז מען ענדיגט די בייגל, וואו איז די לאך פארשוואונדען? וואו איז די לאך אין די בייגל פארשוואונדן? ס'איז א גוטע שאלה. ממש א מורא'דיגע שאלה. טראכט ווייטער, באט סטעי אפ. ער גייט צוריק, די זעלבע מעשה. ער קומט צוריק, יענער טראכט, וואס יעצט? זאגט ער, כ'האב א שאלה. די וועלט, די earth איז דאך א באל, א כדור. יא? איז מיר וואוינען דאך אין אייראפע, דאס חצי כדור העליון. פארוואס די מענטשן וואס וואוינען אין אמעריקע, פארוואס פאלן זיי נישט אראפ? זאגט א גוטע שאלה, טראכט ווייטער. אזוי קומט ער צוריק אפאר מינוט שפעטער, וואס טראכסטו? זאגט ער, איך טראכט אז איינער האט א לאנגע בארד און ער גייט שלאפן, וואו לייגט מען די בארד, אויפן קאלדערע צו אונטער די קאלדערע? איר האט אמאל געטראכט וועגן דעם? וואו לייגט ער די בארד, אונטער די קאלדערע אדער אן טאפ אוו די קאלדערע? איז היינט ביינאכט וועט ער טראכטן וועגן דעם. זאגט יענער, זאגט דער באלעבאס, א גוטע קשיא, דו טראכט ווייטער איך גיי שלאפן. ער גייט שלאפן, ס'שלאפט זיך נישט, ער לויפט צוריק, און יענער איז פארטראכט, גאר פארטראכט, ממש אין אצילות. פרעגט ער, וואס טראכסטו יעצט? זאגט ער, איך טראכט א פשוט'ע קשיא, איך בין דא א גאנצע נאכט, און איך היט די פערד א גאנצע נאכט, ווי איז שייך אז די שווער די פערד איז פארשוואונדען געווארען? איך ווייס נישט וואס איז געשען אז די פערד איז פארשוואונדען געווארען. ר' בונם, דער רבי ר' בונם האט נישט מסיים געווען וואס די נמשל איז. דאס אויף יעדער איינער זיך מתבונן זיין אליין. אבער אפשר קען מען זאגען איין הסבר אין די משל פון די רבי ר' בונם. דאס איז א משל אויף איינע פון די יסודות אין חסידות. מען זיצט און מען טראכט א גאנצע נאכט, מען וויל אז די פערד זאל פארשוואונדען, מען וויל אז די פערד זאל נישט פארשוואונדען ווערען, און ער איז אויף. און ער איז שומר, און אלץ איז גוט און פיין, און פלוצלונג זעט ער אז די פערד איז פארשוואונדען געווארען, און ער ווייסט נישט וואו, ער ווייסט נישט פארוואס. דאס הייסט, דאס הייסט אז ס'איז דא אמאל א מצב וואס מען זיצט אין די ריכטיגע ארט, און מען טוט די ריכטיגע זאך, און מען היט די פערד, און אלץ איז גוט, אבער די יצר הרע פארשווינדט זיך, און ער דער גנב קומט אריין און טוט אפ זיין עבודה, ואין פוצה פה ומצפצף. פארוואס? ווייל א מענטש קען טון אלע ריכטיגע זאכן לכאורה, אבער דאס וואס ער דארף האבן צו מאכן זיכער אז די גנב קומט נישט אריין, דאס פעלט. דער גנב אין יעדן דור איז אן אנדער גנב, און די פערד אין יעדן דור איז אן אנדער פערד אינגאנצן. די בשורה פון י"ט כסלו, די בשורה פון י"ט כסלו איז, ווי רב זושא האט געזאגט די בעל הפלאה ר' פנחס, ס'איז נישט גענוג צו זיין אן ארון וואס האט אסאך ספרי חסידות, וכי ארון גברא הוא. חסידות איז א זאך וואס מען דארף לערנען און הארעווען ס'זאל דורכנעמען א מענטשן, ער זאל לעבן מיט דעם, ער זאל קוקן אויף די וועלט מיט די שפאקולן, מיט די ברילן פון חסידות. חסידות איז נישט א מנהג, חסידות איז נישט מען טוט דאס מען טוט יענץ, נאר חסידות איז נישט אזא נוסח אזא נוסח, דאס איז אלץ פרטים, ס'איז שפאקולן, ס'איז א מענטש, ווער איז דער מענטש, ווער ביסטו, ווי קוקסטו אויפן לעבן, ווי קוקסטו אויף זיך און ווי קוקסטו אויף א צווייטן. און לסיום, אמאל געהערט פון רעבן א ווארט, ווי הייבט זיך אן גלות? ווייסן אלע, יוסף ווערט פארקויפט צו מצרים, אזוי הייבט זיך אן גלות. פארוואס איז יוסף פארקויפט געווארן צו מצרים? ראובן האט אים דאך אריינגעלייגט אין בור להשיבו אל אביו, און די מעשה איז, וישבו לאכול לחם, וישב ראובן אל הבור, הילד איננו, ואנה אני בא. פארוואס איז ראובן נישט געווען ביי די מכירה? וואו איז ער געווען? ברענגט רש"י איינע פון די פירושים, עסוק בשקו ובתעניתו. פארוואס האט ער געפאסט? די שבטים האבן זיך געגעסט עסן, ער האט פארוואס האט ער געפאסט? זאגט רש"י, ער האט תשובה געטאן אויף די מעשה מיט בלהה. ווען איז געווען די מעשה מיט בלהה? נאך די פטירה פון רחל, דאס הייסט ניין יאר פארדעם. ניין יאר פארדעם איז געווען די מעשה פון בלהה. ראובן האט געפאסט ניין יאר, נישט נאר בה"ב. ניין יאר האט ער געפאסט צו מכפר זיין אויף די מעשה וואס בלבל יצועי אביו. אז מען האט אריינגעלייגט יוסף אין א בור, איז ער געגאנגען פאסטן, תשובה טון. ער קומט צוריק, הילד איננו, מען האט אים פארקויפט. זאגט ער, אנה אני בא. דארף מען דערציילן א מעשה פון טרף טרף את יוסף, זיין כוונה איז געווען להשיבו אל אביו, אבער ער האט געפאסט איז ער נישט געווען ביי די מכירה, איז לאמיר זיך מתבונן זיין אין דעם, ווי הייבט זיך אן גלות? יוסף איז פארקויפט געווארן, אבער פארוואס איז יוסף פארקויפט געווארן? ווייל ראובן איז נישט געווען, פארוואס איז ראובן נישט געווען? ווייל ער איז געווען עסוק בשקו ובתעניתו, פארוואס? על שבלבל יצועי אביו. דא האבן מיר א יסוד וואס איז געווען איינע פון די גרויסע יסודות פון תורת הבעל שם טוב, אזוי ווי די יסודות פון דער בעל התניא און אלע זיינע חברים. ווי הייבט זיך אן גלות? גלות הייבט זיך נישט אן דווקא פון נידעריגע מענטשן וואס טוען נידעריגע זאכן, גלות הייבט זיך אן פון עפעס אנדערש, פון א איד ראובן, א צדיק, א קדוש, וואס גייט פאסטן. פארוואס גייט ער פאסטן? ווייל ער וויל דערגרייכן זיין שלימות, ווייל ער וויל תשובה טון אויף זיין חטא, כביכול זיין חטא, די גמרא זאגט דאך אין שבת כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה, אבער כביכול לויט זיין מדריגה וויל ער זיך מכפר זיין. דער רבי האט געזאגט אזא ווארט, הערט, גלות הייבט זיך אן פון דעם וואס ס'רעכט ביי א אידן אז ער זאל גיין פאסטן און זיך עוסק זיין אין מדריגות, און זיך עוסק זיין אין תשובה, און זיך עוסק זיין אין דערגרייכן זיין שלימות, בשעת ער ווייס אז ס'ליגט א אידיש קינד אין א גרוב. ווי קען זיין אז דו זאלסט גיין זיך עוסק זיין אין דיין שלימות, אין דיין תשובה, און קריגן דיינע מדריגות ווען דו ווייסט אז ס'שמאכט א אידיש קינד אין א גרוב? פון דעם הייבט זיך אן גלות, נישט פון א שלעכטע איד. א איד טענה'ט איך וויל שלימות, איך וויל דביקות, איך וויל חסידות, איך וויל תשובה, אבער ס'ליגט דאך א אידיש קינד אין א גרוב, ער מאטערט זיך אין א גרוב, ווי קען ביי דיר רעכט זיין גיין זיך עוסק זיין אין דיינע תעניתים, אז מ'דארף ראטעווען א אידיש קינד פון א גרוב, פון דעם הייבט זיך אן גלות. פון וואס הייבט זיך אן גאולה? גאולה הייבט זיך אן פון דעם וואס א איד ווייסט, אוודאי וויל איך פאסטן, אוודאי וויל איך האבן שלמות אין עבודת השם, אבער משעת די מען דערהערט די זעלבע יסוד מבשרי אחזה אלוקה, ווייסט מען דאך אז אלע אידן זענען איין נשמה ווי ס'שטייט אין תניא פרק לב, ווארום מיין חלק אלוקה ממעל ממש און דיין חלק אלוקה ממעל ממש זענען דאך די זעלבע דבוקים ומאוחדים. ביסטו נישט נאר אן אנדער איד, דו ביסט דאך א חלק פון מיר, איך בין א חלק פון דיר. במילא בשעת מען דערהערט דעם עומק פון תורת הבעל שם טוב, א אידיש קינד ליגט אין א גרוב, וואס הייסט איך אנטלויף צו דערגרייכן מיין שלימות, מיין רוחניות, ער ליגט דאך ממש אין א גרוב, וואס איז דער טייטש גאולה? דער טייטש גאולה איז אז מען עפנט אויף די הארץ, מען עפנט אויף די אויגן, נישט דערלאזן אז אידישע קינדער וואס ליגן היינט אין א גרוב, איך מיין נישט דווקא בגשמיות, צי בגשמיות אדער ברוחניות, פארשטייסט מען אז דאס איז חלק מעצמי, עצם מעצמי, ובשר מבשרי, דאס איז מיין קינד, דאס איז מיין ברודער, דאס איז מיין יוסף, און דאס איז א חלק אלוקה ממעל ממש פונקט ווי איך. פון אט די באוואוסטזיין פון די אהבת ישראל וואס דער בעל שם טוב האט איינגעפלאנצט לדורי דורות, פון דא הייבט זיך אן די אור הגאולה, די אור הגאולה וואס קומט פון אחדות במהרה בימינו אמן.